Chanson pimpolaise à Maurice Barrès. Les marins ont dit aux oiseaux de mer: nous allons bientôt partir pour l'Islande, quand le vent du nord sera moins amer, et quand le printemps fleurira la lande. Les bons oiseaux leur ont répondu: voici les muguets et les violettes. Les vents sont plus doux, la brume a fondu. Partez, ô marins, sur vos goélettes. Vos femmes ici prieront à genoux. Elles vous seront constamment fidèles. Nous voudrions bien partir avec vous, s'il ne valait mieux rester auprès d'elles. Nous leur parlerons de votre retour. Nous dirons les gains d'une pêche heureuse. Et comment la nuit, et comment le jour, comment votre cœur bat sous la vareuse. Et nous les ferons renaître à l'espoir, tandis que, les yeux tournés vers le pôle, elles s'en viendront au tomber du soir, pleurer deux à deux sur les bancs du môle. Romance sans parole, fraîche et rieuse et virginale, vous m'apparûtes à Côte-Mer, blanche dans la pourpre automnale du soleil couchant sur la mer. Et la mer chantait à voix tendre, et des terrasses du ciel gris, le soir penchait ses yeux de cendre sur les palus endoloris. Et je crois que nous n'échangeâmes ni baisers vains, ni vains serments. Le soir descendait en nos âmes, et nous pleurâmes seulement. Novembre. À Daniel de Venancourt. Je suis revenu seul par l'Andrelec. Voici qu'au soir tombant la jonc s'est encore épaissie, et qu'à force d'errer dans le vent et la brume, si tard, sous ce ciel bas fouetté d'une âpre écume, et d'entendre mes pieds sur le varech amer, toujours sera l'obsédant de la mer, et de voir, quand mes yeux retournaient vers la côte, tes peurs sourdes crispaient la lande épaisse et haute, et la brume flottait partout comme un linceul. J'ai senti que mon mal n'était pas à moi seul, que la lande avec ses peurs crépusculaires, et qu'avec ses sanglots profonds et ses colères, la mer, et que la nuit et la brume et le vent, tout cela s'agitait, souffrait, était vivant, et roulait, sous la nuit immobile et sans flamme, une peine pareille à la vôtre, mon âme. Le passant, agent Psychari. L'amour ne chante pas, il ne sourit jamais, ni le matin, quand l'aube argente les sommets, ni quand l'ombre, le soir, s'épanche des collines, ni quand le rouge été flamboie son midi, et du brouillard qui dort dans les terres attiédies, perce et dissipe au loin les pâles mousselines. L'amour ne chante pas, l'amour ne sourit pas, il vient comme un voleur de nuit, à petits pas, tenant son haleine et se cachant des mers. Il connaît que nul cœur n'est ferme en son dessein, et qu'on ne dort jamais qu'une fois sur le sein, vêtu par nos désirs de grâce éphémères. L'amour ne chante pas, ne sourit pas. Ses yeux, brûlés de trop de pleurs, sont lourds de trop d'adieux, pour croire qu'ici-bas quelque chose persiste. Nul ne sait quand il vient, ni comment, ni pourquoi. Les cœurs ingénus qu'emplit son vague effroi l'attendent, qu'il est loin déjà, le passant triste.
Évocation. Pour évoquer les jours défunts, il m'a suffi de quelques roses. J'ai respiré dans leur parfum, tes lèvres closes. Je sais tes jasmins d'Occident, aussi veloutés que ta gorge. Tes cheveux blonds sont cependant moins blonds que l'orge. Les violiers ont pris tes yeux, ton rire a passé dans la brise, ton joli rire insoucieux qu'un sanglot brise. Et les immortels de mer qui s'ouvrent dans les dunes blanches ont la senteur de miel amer qu'avaient tes hanches. Et c'est toi toute, gorge et front, vieillie, pâlie, languie, qu'importe. L'aube et les lys qui me rendront ta beauté morte. Ronde, à Frédéric Plessis. Tes pieds sont las de leur course. Voici le temps des regrets. L'automne a troublé les sources et dévêtu les forêts. Toutes les fleurs que tu cueilles meurent dans tes doigts perclus, comme elles tombent, les feuilles, au bois où tu n'iras plus. L'automne, hélas, c'est l'automne. Songe au long soir attristant. Là-bas, en terre bretonne, les glas teintent tout le temps. Ils teintent pour l'agonie des fleurs que tu préférais. Hein, ta moisson est finie. Voici le temps des regrets. Couche-toi devant ta porte. Voici le temps des adieux. Écoutoirs de l'eau morte, siffler les tristes courlieux. Ils traînent leurs ailes brunes et leurs longs corps efflanqués sur la torpeur des lagunes, entre Perros et Saint-Quay. Mais demain, ce soir peut-être, tous ces longs corps amaigris, tu les verras disparaître, un par un dans le ciel gris. Oh, la mer parabole, éteignez-vous, pauvres yeux. Les courliers gagnent le pôle. Voici le temps des adieux. Papillons de mer, à Pierre-Laurent. On les voit s'en venir en bande, à l'après-m'aube, tout le long des palus et des landes, glissant de ci, de là, selon leur humeur folâtre et changeante, et tout bleu dans le matin blanc. Oh, les dunes que l'aube argente, les genêts fleuris qu'un par un frôlent leur aile diligente. Et là-bas, couchés dans l'embrun, sous leur fourrure d'algues lisses, les lourds rochers de granit brun, c'est l'heure pleine de délices, l'heure où s'épanche en larmes d'or la rosée au fond des calices. Et c'est l'heure, plus douce encore, où le premier flot monte et lèche aux pieds blancs qui rêvent de l'armor. La brise du large est si fraîche, il fait si doux, si bon là-bas, où les courliers sont à la pêche. Et voilà, sans autre débat, nos lutins partis en maraude, du côté des Recs ou de Batz. Longtemps sur la mer d'émeraude, ainsi que des bleuets ailés, leur vol incertain tremble et rôde. Mais ceux qu'une lame a frôlés sentent bientôt l'éclaboussure alourdir leur corps fuselé. Même au temps où juillet azur, ses remous et ses tourbillons
la mer est changeante et peu sûre. Déserteur des calmes sillons, vous êtes pareil à mes rêves. Papillon bleu, oh papillon. Louise, quelque aube aux clartés brèves, penchant ses yeux meurtris et doux sur le glauque miroir des grèves. C'est assez pour eux et pour vous. Leur cavalcade trébuchante coupe l'infini de bons fous. Ils vont, la vague chante, sous leur essor aventureux, papillons de la mer méchante. J'ai peur pour vous, j'ai peur pour eux. La complainte de l'âme bretonne. Henri Mauget. Sur la lande et dans les taillis, cueillez l'ajonc et la bruyère, doux compagnons à l'âme fière, aux jeunes gens de mon pays. Quand du sein de la mer profonde, comme une alcyon dans son nid, l'âme bretonne vint au monde, dans son dur berceau de granit. C'était un soir d'automne, sous un ciel bas, cerclé de fer, et sur la pauvre âme bretonne, pleurait le soir, chantait à la mer. Fus-je mégarde chez les fées, au cobatin on épria, blanche et de rayons coiffée, Urgan, Denis, Titania. Il n'en vint, dit-on, qu'une seule, aux herbeaux rudes sauvageons, qui froissaient dans ses mains d'aïeul des fleurs de bruyère et d'ajonc. Misère, ainsi s'appelait-elle. Elle a nu-tête et pieds déchauds, mais ce n'est pas sous la dentelle que battent les cœurs les plus chauds. Et, se penchant sur la pauvrette, qui grelottait, blême et sans voix, vivement sa collerette, elle piqua la fleur des bois. La fleur embaumait comme l'ambre, le musc et le benjoin, si bien qu'au mi-temps de novembre, on aurait dit le mois de juin. Mais tout là-bas, sur la mer grande, le vent guettait comme un voleur, et misère de sa guirlande détacha la seconde fleur. Et depuis lors, nulle menace n'a prévalu contre l'enfant. L'ajonc, c'est la force tenace qui se bande et tient tête au vent. Et la bruyère, dont s'embaume le pur cristal des nuits d'été, c'est le mystique et tiède arôme de la divine charité. Doux compagnons à l'âme fière, debout au seuil des temps nouveaux, dans vos pensées, dans vos travaux, mêlez l'ajonc à la bruyère. Noël de mendiant, à Lyon du Rocher. Salut et joie à ceux d'ici. Congédiez votre souci, maître, serviteur et servante. Femme, c'est assez de travaux. Pendez au mur les écheveaux, de laine et de chanvre nouveaux. Arrêtez-vous, aux mains savantes. Jésus est né, au jour à jamais fortuné. Chrétien, en ce jour délectable, est-il quelqu'un, prince ou manant, qui ne tressaille en apprenant que l'homme-dieu, minuit sonnant, est descendu dans une étable? Nous sommes pauvres comme lui, mais sur nous son étoile à lui, si douce qu'il n'en faut plus d'autre. Nos os sont tout décousus, hein, que de mots nous avons eus. Mais c'est parmi nous que Jésus, il ira demain ses apôtres. Chrétiens de l'Arvor, bonnes gens, il faut aider les indigents. Nous ne demandons pas grand-chose. Un peu de viande, un peu de pain, 3 noyaux avec un pépin, et
pour fleurir notre pépin, un bout de ruban vert ou rose. Jésus en échange, chrétien, vous accordera pour soutien 3 garçons à mine prospère. L'un sera pape et l'autre roi. Et quant au 3e, je crois qu'à défaut de galons d'or froid, il aura les yeux de son père. Sur un livre breton, Henri Héon, tel que si fine cassolette, des bazars de Simeon et d'Oran, où court en mince bandelette une sourate du Coran. Du sachet vidé sur la flamme montent des parfums floconneux, subtils et pervers comme l'âme du vieux pays qui dort en eux. Tel, en sa grisante fragrance, votre livre, ami, m'a rendu Groix, Trégastel, la Mollerance et les joncs roses du Pouldu. La mer s'éveille au long des cales, voici Saint-Paul, Vannes, Tréguier, les pâles villes monacales, Roscoff assis sous son figuier, et Morlaix, la vive artisane, Guingamp, qui, fidèle à son duc, montre main coup de pertuisane, ou trou de son manteau caduc. Penmarch, désolé par Brumaire, aurait la sainte, ergo flot blanc, et l'agneau qui fut ma mère, que mon cœur nomme en tremblant. Ô genêt d'or de la nostise, les sources sanglotent, là-bas j'entends frémir sur les cities les abeilles de Bourg de Batz. Et c'est ton âme triste et douce, toute ton âme, ô mon pays, qui pleure ainsi parmi la mousse et chante ainsi dans les taillis. Dédicace à l'auteur du livre de la Payse, André Thuriet, en lui adressant la Payse. Maître très cher, s'il vous plaît, écoutez ma patenôtre. Voici ma Payse, elle est bien plus digne de la vôtre. Celle que chantaient vos vers eut les forêts pour marraine et gardait dans ses yeux verts la fraîcheur des eaux lorraines. Ce qu'en elle nous aimons, c'est la sœur et c'est l'ami. Au milieu des goémons, la mienne s'est endormie. Je me suis longtemps penché sur son tragique visage. L'aile noire du péché l'avait frôlé au passage. Et mes yeux, mes tristes yeux, retrouvaient dans sa prunelle la muette horreur des lieux que baigne une ombre éternelle. C'est une âme d'Occident, farouche, intraitable et prompte. Considérez cependant qu'elle est morte de sa honte. Elle est morte au temps d'avril. Vous oublierez tout le reste. Maître, aimé, chantre viril de la forte vie agreste. Et vos doigts levés feront, quand tout espoir l'abandonne, indulgemment, sur son front, le doux signe qui pardonne. À la vallée aux loups, pour Louis Tiercelin, vallée aux loups, frère Ermitage, qui élut un jour Chateaubriand, son grand cœur est resté l'otage de ton décor simple et riant. Sous les tulles des soirs d'octobre, par les clairs matins orangés, il aimait pour leur charme sobre ces ciels imprécis et légers, ces
Ces pelouses, ces bois, la sente qui verdit sous leur frondaison, et Paris, cuve éblouissante, fumant au loin sur l'horizon. C'était de toutes ces demeures, celle qu'il préférait, le nid qui se ferma pour quelques heures sur son vol ivre d'infini. L'aigle avait replié son aile, un chaste amour avait soudain, dans l'âpre et rigide prunelle, fondu la glace du dédain. À Combourg, sur les landes rases, plane encore son génie amer, et le lamento de ses phrases roule parmi le vent de mer. Il ne fut d'ici que tendresse, le granit s'était animé, et, sur son antique détresse, tout un printemps avait germé. Vallée aux loups, frais ermitage, qu'il eut un jour Chateaubriand, son grand cœur a resté l'otage de ton décor simple et riant. Et c'est pourquoi nos mains pieuses, tressant des fleurs pour ton fronton, mêlent ces tendres scabieuses au symbolique Guy Breton. Le bandeau noir, Camille Vergnol. C'est un pays battu des vents, mordu des lames, où des vols des chassiers tournent dans le ciel gris. Cependant que, la gaffe au poing, guettant le bris, droite sur l'horizon, veille d'étranges femmes. Le soir tombe, on entend un bruit lointain de rames. Des cris se havent dans l'ombre ouvrent leurs yeux meurtris. Et voici qu'autour d'eux, sur les joncs des fleuris, s'abat en gémissant le morne essaim des âmes. Ces Penmarch, au fil d'or de leurs bonnets collants, les fermières d'Argol ont pris plus d'un galant. Tréguier-vente à bon droit sa coiffe épiscopale. Le lien vierge sied seul aux filles du moustoir. Là-bas, où le goyen élargit son flot pâle, les guetteuses de Brissaigne, un bandeau noir. Recluse. Hélas, pourquoi nos cœurs se sont-ils détrompés? Vos cheveux blonds, voilà qu'on vous les a coupés. Votre bouche est pareille aux roses des fleuries. Et vos yeux froids comme des pierreries. Vous ne les levez plus de votre chapelet. Dans le cloître lointain où Dieu vous appelait, sous la lampe du cœur, par les mystiques étoiles, vous avez prononcé les vœux et pris le voile. Christ vous est apparu dans sa gloire d'époux, et le terrestre rêve est achevé pour vous. Adieu, ce triste cloître aux verrières disjointes, avec ses buis fanés pendant au bout des pointes, ses dalles, ses murs blancs et son austérité. Il vaut le monde en vérité. Et moi, mes pieds meurtris n'ont pu trouver leur route. Hélas, à tant errer leur force s'en va toute, au silence du cloître, au repos, aux douceurs. Tendez-moi votre main, secourez-moi, ma sœur. Ô matine, quand l'aube argente les verrières, que mon nom quelquefois passe dans vos prières. Si nul être vivant n'y doit être nommé, dites-le comme on dit le nom d'un mort aimé. Si la règle veut plus encore, docile au blâme, priez Dieu seulement pour le salut d'une âme, mais sans le désigner autrement à celui qui voit tout, en cet âme où nul rayon à lui. Ravivez, sous l'ardeur de vos saintes pensées, le lys éblouissant des croyances passées.
les violiers. Ne retire pas ta douce main frêle, laisse sur mes doigts tes doigts familiers. On entend là-bas une tourterelle gémir sourdement dans les violiers. Si près de la mer que l'embrun les couvre et fanent à demi leurs yeux violets, les fragiles fleurs consolaient à Douvres un royal enfant captif des Anglais. Et, plus tard encore, je sais un jeune homme venu fier et triste au Val d'Arguenot, dont le cœur se prit à leur tiède arôme et qui soupirait en disant leur nom. Ainsi qu'à Guérin et qu'au prince Charles, dame qui te plaît sous ce ciel brumeux, leur calice amer te sourit, te parle, et de son odeur t'enivre comme eux. C'est qu'un soir d'été, sur ces mêmes grèves, les touffes d'argent du molle arbrisseau se leva pour toi le plus doux des rêves, et que notre amour les eut pour berceau. Peut-être bien que les tourterelles ont su le secret des fragiles fleurs, un peu de ton âme est resté sur elles, et dans leur calice un peu de tes pleurs. Printemps de Bretagne, à Armanteio. Une aube de douceur s'éveille sur la lande. Le printemps de Bretagne a fleuri les talus. Les cloches de Kairis l'ont dit jusqu'en Islande, aux pâles en allée, qui ne reviendront plus. Nous aussi qui vivons et qui mourrons loin d'elle, loin de la douce fée aux cheveux de genêt, que notre cœur au moins lui demeure fidèle, renaissant avec elle à l'heure où tout renaît. Ô printemps de Bretagne, enchantement du monde, sourire virginal de la terre et des eaux, c'est comme un miel épars dans la lumière blonde, Viviane éveillée a repris ses fuseaux. File, file l'argent des aubes aprilines, file pour les landiers tes quenouilles d'or fin, de tes rubis, charmeuses, habille les collines, ne fait qu'une émeraude avec la mer sans fin. C'est avec un reflet pris à tes doigts de flamme, une lueur ravie à ton ciel enchanté, descend jusqu'à nous pour attacher notre âme à l'âme du pays qu'a fleuri ta beauté. Triptyque, à Rémy-Saint-Maurice, sur la route de l'île Grande. Octobre est venu, une route droite qui file les miroites sur un plateau nu. De grises nuées, vers crèche Daniel, traînant dans le ciel comme exténué. À l'angle d'un champ, un mouton qui broute. Au bord de la route, un chaume penchant. Jusqu'à l'île Grande, pas d'autre maison. Pour tout horizon, la lande, la lande. L'arrêt parle, ces croupes que fouaille un vent forcené, ce sont les ménés de la Cornouaille. Clameur, bon d'effroi, tout en eux magré, car je suis l'arrêt, leur pâtre et leur roi. Sur leur maigre échine, devrant au relais, le vent ronfle avec un bruit de machine. J'emplis mes poumons de sa rauque haleine, et paie dans la plaine mon troupeau de monts.
le calvaire. Las d'errer sans guide, depuis le Roudou, dans ce matin d'août, brumeux et languide, nous nous allongeons au pied d'un Christ hâve, pointant, morne épave, d'une mer d'Ajon. Mais cette marée de jeunes aussi, soudain nous transit, d'une horreur sacrée. Et, brusque ferveur, la croix des détresses, à nos yeux se dresse, comme un mât sauveur. Couchant mystique, à Jean Jalbert, on entendait chanter d'invisibles psalettes. La mer montait, des feux luisaient sur le coteau. À l'horizon, baigné de vapeurs violettes, le soir d'automne ouvrait ses yeux sacerdotaux. Érudit par l'extase à l'avant des bateaux, l'ougre au vol oblique et fine goélette, les ânes de Nesver regardaient sur Mentos, flamboyer dans le ciel d'étranges bandelettes. Leur bordage craquait, leur filet était vide, et, ployés tout le jour au bord des eaux livides, ils n'en avaient levé que de 20 goémons. Mais le soir frémissait sur leur tête heureuse, ils regardaient le ciel, la lumière et les monts, et, sans parler, joignaient les mains sur leurs vareuses. Lit clos à une Parisienne. Vous m'avez montré dans votre antichambre, luxueux fouillé d'objets d'entrepôt, un grand lit de scaire au ton de vieil ambre, muet par votre art en porte-chapeau. Mais les lits sculptés de Basse-Bretagne, même les lits clos du temps d'Henri II, dans ces nids de soie où l'ennui les gagne, sentent comme un deuil flotter autour d'eux. Ils n'étaient pas faits pour ces belles choses. Un fruste artisan dans leur bois grossier tourna des fuseaux et vida des roses et grava son nom sur le banc d'osier. C'était quelque pâtre, un marin peut-être, bloqué par l'hiver sous son toit de gluie. L'outil, en son poing, mordait en plein être, et sa mère grand filait près de lui. Et, tandis qu'au doigt de la bonne femme s'y tirait la laine ou le fil écru, un rêve, il est vrai, chantait dans son âme, mais non pas celui que vous avez cru. Ni rêve d'argent, ni rêve de gloire. D'autres, l'œil en feu, s'en allaient cueillir, guidés par Coulon aux rives de Loire, le vert flanc qui garde un nom de vieillir. Ou bien se loin pour un vil salaire, chez quelque chier du pays gallo, pliait au canon d'un strict formulaire, leur art ingénu, mystique ou falot. Lui rêvait d'offrir à sa fiancée, pour le jour prochain qui les unirait, ce meuble fleuri comme sa pensée, comme elle accueillant, profond et discret. Il imaginait dresser près de l'âtre, sous ses beaux draps blancs, rugueux et cossus, avec son buis vert et ses seins de plâtre, Madame la Vierge et Monsieur Jésus. Et de frais rideaux de souple percale coulaient de sa frise en plis onduleux. C'était la brissure et la bonne escale, le nid tiède où chante un cœur d'oiseau bleu. Ils y goûteraient une paix profonde, dans le cadre ouvré des panneaux à jour. Tous deux seraient là comme au bout du monde, isolés, perdus dans leur grand amour. Quand les agents d'or font craquer leur cosse, la graine autour d'eux s'éparpille au vent, et s'y jaillirait de ses flancs précoces, les blonds héritiers n'ont-ils vont rêvant. Rudes fillots, certes, et tous de même monde, à qui souriait Fleur de la Duchée, dans son Justin bleu soutaché de jaune,
quelques jeunes sœurs en béguin ruché. Chacun s'en aurait un nouveau baptême, au Mui, au Boudin, au Guadi Guanou. Mais c'est toi, bon lit, qu'après Dieu lui-même, bénirait d'abord les heureux époux. N'est-ce pas chez toi qu'ils ont par avance savouré le miel des premiers baisers? Et n'as-tu pas vu leur double jouvence, du même rayon doré tes vieux haies? Lit de leurs 20 ans, couche parfumée, tu verrais aussi leur déclin pareil, et c'est dans ta crypte à tout fruit fermé qu'ils s'endormiraient du dernier sommeil. Mais d'autres viendraient après eux, puis d'autres, surgeons vigoureux du vieux tronc penchant, pâtres sur leur glé, marins sur leur cotre, aucun détailleur commis aux marchands. La foi leur serait un surviatique, et l'on entendrait ainsi qu'un essaim, dans les longues nuits de l'hiver celtique, leur peuple futur frémir en ton sein. Toi, près du foyer, comme un patriarche, tu verrais passer ces fils d'un moment, de tes flancs brunis, profonds comme l'arche, et le ruissellera éternellement. Telle était, du moins, ta ferme espérance, et féal au tien, les jugeant féaux, tu ne pensais pas qu'aux bourgeois de France, ils te céderaient pour quelques réaux. C'est fait. Nous, les clos de Scaër et de Vannes, s'en sont allés tous du pays breton. Bétail douloureux, morne caravane, vers quel abattoir les conduisait-on? Hélas, plût à Dieu qu'une main grossière, jonchant de leur bloc le pavé voisin, les unes sur le coup réduit en poussière. L'abattoir vaut mieux que le magasin. Il aura fallu prendre une autre forme. De lourds brocanteurs sans style et sans goût les ont rapiécés de mélèze ou d'ormes, et d'un brou menteur ont tendu le tout. Mais, ô vieux débris, j'entends comme un râle dans le craquement de vos aides et joints. Pieux confident de l'âme ancestrale, nous perdons en vous ces derniers témoins. Ah, roch alas, à Jean le Fistec. Près des Visetans, il y a une roche bleue. Une roche bleue ronde appelée la pierre de l'Hélas. Et, sur cette roche-là, qui se repose un moment, en reste pour toute sa vie des joyeux et languissants. Maintes fois, j'ai vu voler vers l'étang. J'ai vu maintes fois s'en venir une jeune tourterelle, toute frisquette, dans sa robe d'argent clair, quand elle arrivait. Pleine de mélancolie, hélas, quand elle s'en retournait. Sur la pierre de la destinée, elle s'était posée un moment, et depuis le deuil assombrissait ses prunelles. Cette pierre-là, pour mon malheur, avant de connaître son influence, j'ai dans ma jeunesse reposé sur sa face. Et voilà, mon cher Jean, voilà comment la joie a déserté mon âme jour et nuit.